Perkenalkan, nama saya Sufiana Farida dari kelas 10-5. Saya menyampaikan puisi yang berjudul Hujan, sampaikan rinduku padanya. Hujan, teteskan saja airmu untukku dan untuknya. Terserah sederas apa yang kau mau. Hujan, lewatkan saja rasa dinginmu yang tercipta. Sampaikan rinduku padanya. Mungkin tak sebesar dunia, tapi akan cukup membuat gelisah. Agar saat nanti kau berhenti, perasaan ini dapat lebih indah dari warna pelangi. Sekian, terima kasih.